minto mbiamono sana asoe ogocha korra amatokeo ya matemwa aya asokire rero ase skulu ya Kiage Tumaini Boys High School. Njengo kwana Dr. Joseph Mogoba Kiage amo n'abarimu bake batukanire gaiga sengenjo ene rusa ndio gotebanga todi ya sambi mono asa matemwa asokire kinga kichiga ikiagera skulu ya korire buya mono ase okonyora emin ye P plane 9.231 umwana wo moelio igabwate P minus. That means awana baito bonspi a university bajiko osoma because we have all qualified. Emini ya dwa improvement ya menta kanire kurwa ase 8.9 yo mwaka uria ya mentre pa 0.3 to 9.231 asigo abana wa bakolire buyamono abana baitu tukwira ebara max between 250 and 330 asigo ebacha kirete P plus awana 12 awana P plane 24 awana batatu P minus bakolera abo ngo bachire chino wa response P na bakorete bias science so awana baitu wacho kora bange mostly science courses. Ndio teba mbiyamona sabaibori